טייערע ברידער א געדאנק, נישט אויף די וואכעדיגע פרשה נאר אויף ימי הפורים הבאים עלינו לטובה. יעדע אידישע קינד קען די מאמר חזל פון מגילה דף ז עמוד א', מיחייב איניש לבסומי עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. און אלע מוטשען זיך מיט דעם הלכה. דארפען מיר באקומען שיכור ביז מען ווייסט נישט צווישען גוט און שלעכט, קדוש און חול, טמא און טהור? ווי קען מען זיך טועה זיין צווישן ארור המן וברוך מרדכי? ווען העט מען זינגען שושנת יעקב אויב נישט פורים? ווען? ראש השנה? תשעה באב? הושענא רבה? פורים זינגט מען שושנת יעקב ארור המן וברוך מרדכי. איינע פון די מנהגים אין פורים איז מען פארשטעלט זיך, מען טוט אן א מאסק. וואנעט נעמט זיך דער מנהג און וואס איז די ענין? לבי אומר לי. ס'ווערט געברענגט אין נאמען פון גאון, די גרויסע ווילנער גאון. מגילת אסתר איז א לשון פון גילוי סתר. מגילה איז גילוי און אסתר איז סתר, אזוי שטייט אין חולין דף קל"ט, אסתר מן התורה מנין, ואנכי הסתר אסתיר פני ביום ההוא. די רמז אויף אסתר איז הסתר פנים. וואס איז שייכות? די איינציגסטע נס וואס מיר דארפן געדענקען בכל שנה ושנה בימים ההם בזמן הזה וואס איז געווען אינגאנצן בדרך הטבע איז נס פורים. שלש רגלים קומען צו דערמאנען יציאת מצרים און מעמד הר סיני. דאס איז געווען ענינים וואס זענען געווען אינגאנצן למעלה מדרך הטבע, עשר מכות, קריעת ים סוף, מעמד הר סיני. חנוכה געדענקען מיר די נצחון פון די חשמונאים, רבים ביד מעטים, טמאים בטהורים, זדים ביד עוסקי תורתך, אבער מיר האבן אויך זוכה געווען צו די נס פון פך השמן וואס איז געווען למעלה מדרך הטבע. פורים איז אלעס געווען בדרך הטבע, א נס נסתר, אבער נאר א בלינדע מענטש האט נישט געזען יד השם, יד השם בתוך הסתר פנים. ס'איז געווען א שווערע תקופה פאר כלל ישראל, און די נס איז געווען אינגאנצן בדרך הטבע, אבער מ'האט געזען השגחה פרטית, מ'האט געזען רחמי שמים, און מ'האט געזען אז יעדע ענין וואס האט אויסגעזען ווי א שרעקליכע גזירה איז נהפך געווארן, און ס'איז געווארן א חלק פון די ישועה און פון די נס. ווען המן האט געבויט א עץ גבוה חמישים אמה לתלות את מרדכי עליו, און ס'איז געווען א skyscraper אין שושן, אידן זענען ארויס יעדן טאג פון שטוב, זיי האבן געזען דעם עץ, זיי האבן אנגעהויבן צו וויינען, בסופו של דבר אויף דעם זעלבן עץ, המן ועשרת בניו. יעדע זאך וואס האט אויסגעזען ווי א שרעקליכע גזירה ונהפוך הוא, אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם. אלעס איז געווען בהסתר, נס נסתר, און לעניות דעתי דאס איז די סיבה וואס מען זאגט נישט הלל אין פורים. אין די מגילה דף י"ד זאגן חזל, קריאתה זה הילולים, מען ליינט די מגילה דאס איז במקום הלל. אבער אין מגילה איז נישט דא קיין איין פסוק פון שיר פון שבח פון הלל פון הודיה, ס'איז א סיפור דברים. יא. הלל נסתר. א באהאלטענע הלל פאר א באהאלטענע נס. אלעס איז געווען בהסתר. און דאס איז די שורש פון מנהג אז מען פארשטעלט זיך. הסתר אסתיר פני. און אזוי ווי הקדוש ברוך הוא איז בהסתר פנים, און אזוי איז געווען בשעת מרדכי ואסתר, מיר מאכן אונזער אייגענע הסתר פנים. מען טוט אן א מאסק, מען פארשטעלט זיך. און ווען מען נעמט אראפ דעם תחפושת, דעם מאסק, דאס איז גילוי הסתר. דאס איז די סוד פון פורים. ווען מען שיכור'ט זיך אן, אלע סודות קומען ארויס. וואס א מענטש באהאלט א גאנץ יאר, אלעס קומט ארויס נכנס יין יצא סוד. איך קען מענטשן וואס פאר א מיליאן דאלאר וועלן זיי נישט טרינקען א גלאז וויין. זיי האבן מורא צו טרינקען. ווער ווייסט וואס וועט ארויסקומען. זיי קענען פארלירן דעם דזשאב, זיי קענען פארלירן די משפחה, זיי קענען פארלירן דעם גאנצן דעם גאנצן חשיבות בעיני הבריות, נכנס יין יצא סוד. דאס איז די ענין פון עד דלא ידע. א גאנץ יאר זאגן מיר ארור המן וברוך מרדכי, אבער א גאנץ יאר קען זיין ס'איז מן השפה ולחוץ. די מח קאנטראלירט די מויל. מיר זאגן וואס מענטשן ווילן הערן, מיר זאגן וואס מיר ווילן זאגן, נישט בהכרח אז ס'קומט מעומק הלב. אין פורים איז נישט דא קיין שפה ולא חוץ, פורים איז גילוי הסתר, פורים לאזט מען דעם הארץ רעדן, און דאס איז די ענין פון חייב איניש לבסומי, די מח פארלירט קאנטראל, און די מח קען מער נישט קאנטראלירן וואס די מויל וועט רעדן, און דעמאלטס לאזט מען דעם הארץ רעדן, און דעמאלטס קומען ארויס אלע סודות. נכנס יין יצא סוד. אין תורה נביאים וכתובים געפינען מיר דריי סודות, סוד השם ליראיו, בסוד ישרים ועדה, כי אם גילה סודו לעבדיו הנביאים. יין איז יוד יוד נון, ישרים, יראים, נביאים. נכנס יין יצא סוד. מיר ווילן אלע סודות זאלן ארויסקומען. אבער וועלכע סודות ווילן מיר הערן? סוד השם ליראיו, סוד ישרים ועדה, כי אם גילה סודו לעבדיו הנביאים. מיר ווילן הערן ארור המן וברוך מרדכי, נישט חס ושלום די הפך, אבער מיר ווילן עס נישט הערן פון שכל, מיר ווילן עס הערן פון הארץ, פון טיפן הארץ, פון די טיפסטע נקודה פון א אידישע הארץ. דאס איז די סוד פון חייב איניש לבסומי עד דלא ידע. די מח ווייסט מער נישט וואס ער רעדט, און די הארץ טוט שרייען מרוב אהבה ומרוב דביקות אין הקדוש ברוך הוא ארור המן וברוך מרדכי. רבונו של עולם מיר האבן דיך ליב, דו האסט אונז ליב, דאס איז די סוד פון פורים, גילוי הסתר, פון טיף אין הארצן, דביקות אין הקדוש ברוך הוא, סוד השם ליראיו, סוד ישרים וידע. סוד נביאים, ארור המן וברוך מרדכי. האט א לוסטיגן פורים און א זיסן שבת. הרחמן הוא יעשה לנו ניסים ונפלאות כשם שעשית לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה.